Et ce sentier dans la montagne, comme un sillon du ciel, c'est par là que viennent les anges. Pourquoi viennent-ils? Pour un oui, pour un non. Le moindre mensonge et ils sont là. Le moindre accès d'envie. Qu'est-ce qu'ils vous disent? Ils se taisent. On sent qu'ils crient de parler, mais ils doivent avoir une consigne. J'attends qu'elle soit levée. Ton mari les voit. Il n'en dit rien. Il ne dit jamais rien des étrangers non reconnus officiellement. De l'ennui, de l'humeur, de la brouille. Il fait comme s'il ne les voyait pas, comme si la joie conjugale était là. La concorde. Tu l'aimes toujours, Jean, n'est-ce pas? Tu es marié? Non, comme mes frères. Pourquoi? J'aime bien être seul. Tu es fiancé, tu te promènes avec les filles. Non. Nous aimons bien nous promener seuls. Alors Dieu te hait. Je ne comprends pas. Il est tant de villes plus coupables que les nôtres. Écoute. J'entends. Ce sont des champs. Qu'est-ce qu'ils ont, ces champs? Au nord des bois d'hommes, au sud des bois de femmes. Aucun duo. À quoi bon un duo? Dans Sodome et Gomorrhe, l'offense du mal, l'infamie du mal, vient de ce que chaque sexe le fait pour son propre compte. Jusqu'ici, dans leur méfait ou leur ignominie, hommes et femmes respectaient du moins la seule base que Dieu ait glissée sous leur vie, celle de leur union, celle du couple. Tous les grands noms des crimes de l'humanité contre Dieu, de la pomme au déluge, sont les annales du couple. Mais le premier enfant aussi est la lignée des hommes. Et Dieu sévissait contre eux durement, mais jamais mortellement, car ce jumelage et cette ligue contre lui-même étaient aussi une fidélité et une promesse. Comprends-tu maintenant? Il existe encore des couples dans Sodome. Tu me diras tout à l'heure lesquels. Toute la dot du couple, défauts ou vertus, hommes ou femmes se les partagent avidement, comme des bijoux, des meubles, à la veille du divorce. Il n'y a plus de plaisir commun, de mémoire commune, de fleurs communes. Le mal a un sexe, cela vaut la fin du monde. Il existe encore des couples dans Sodome. S'il faut aujourd'hui un couple à Dieu comme il lui fallait autrefois un juste, il reste Jean et Léa, Samson et Dalila. Je sais. En tout cas, c'est votre seule chance. Tous les chasseurs du ciel sont rentrés le carnier vide, à part celui qui les épie. Ils tardent. Ce n'est pas bon signe. Samson et Dalila voyagent. Reviendront-ils à temps? Mais pour Jean et Léa, tes maîtres, je les ai épiés moi aussi. Tous les hublots du ciel et l'œil du jardinier, c'est plus que suffisant pour voir la fin du monde. Je te demandais si tu aimes Jean. Et pourquoi le demandes-tu? Tu le sais. Je le hais. Tu l'as trop aimé. Tu dis des bêtises. Aucun époux, au contraire, ne sont entrés dans leur maison nouvelle avec plus de promesses.
Aucun vertige, en moi du moins. Aucune de ces guirlandes ou de ces bandelettes dont on entoure habituellement les mariés ou les beaux gras. J'ai vu Jean comme la biche voit son cerf, de mes yeux les plus clairs et tels qu'il est. Ni ma tendresse ni mon dévouement n'ont jamais posé sur lui rien de postiche. Je n'ai jamais eu à le déshabiller que de ça. Tu as eu de la chance. Moi, j'ai trop aimé Jacques. Que le monde est beau et vrai pour une biche dans ses pensées, ses mouvements conjugaux. Ce que sont les fruits, les arbres, l'eau fraîche, personne à part moi ne le sait. Le goût de l'olive, près de l'homme dont on est la femme et non l'amante. Et le gazon sous le pied nu. Et la caresse sur la joue de Jean. Et l'arabesque de la chauve-souris le soir autour de votre main et non de votre amant. C'était merveilleux de réel et de bonheur, c'était vrai. C'était sans amour. Regarde sans avoir l'air de regarder, en voilà un. Lia. Pourquoi êtes-vous ici? Parce que j'ai laissé griller le pain? Ou parce que je hais mon mari? Il est beau. Il ressemble à ton mari. Si ton mari ne veut pas m'aimer, je ferai la cour à l'ange. Il ressemble au tien aussi. Au mari des autres, quoi. Vous n'étiez pas fait l'un pour l'autre, toi et ton mari. Et toi, tu l'étais pour le tien. Moi, j'étais faite pour tous, excepté pour lui. C'est la leçon du mariage. Tous les charmes se sont posés sur celui que vous allez épouser. C'est un homme surchargé de pinceaux qui vous accueille. Et semaine après semaine, chaque pinceau s'envole sur un autre arbre. Et au terme de l'année, votre vrai mari est disséminé sur tous les autres. Il ne reste que ce qui n'est pas lui. Bien Que que de la reste-t-il de chance. Jean? Je parle de son corps et non de son esprit. Je parle des traits mêmes qui le distinguaient et l'ornaient à mes yeux. Sa vraie voix habite la bouche d'André. Sa main est allée s'ajuster au poignet de mon oncle. C'est chez mon oncle qu'il faut que j'aille la caresser, l'embrasser. Hier, après des semaines, j'ai entendu à nouveau son vrai rire, ce rire qui était le timbre de la liberté. J'ai couru. J'ai vu un esclave. Dieu sait si j'ai tout fait pour ramener sur lui ses vraies lèvres, ses dons, ses vertus, ses défauts, tout ce dont il étincelait aux noces. Je ne les reconnaissais plus. Il avait emprunté des bijoux pour son jour de mariée. Et il les remplace peu à peu par d'autres. Mais que racontes-tu? Il est le même, si franc, si généreux. Il est si franc. Et à quoi cela m'avance-t-il si sa franchise est pour moi le pire mensonge? Les objets du monde n'ont plus le même sens pour nous. Son soleil n'est plus le mien. Le visage qu'il voit de moi n'est plus le mien. Le monde s'est dédoublé, nous avons chacun le nôtre. Seuls les noms sont restés communs. C'est aujourd'hui, Lia. Songez-y. Que je songe à quoi? C'est aujourd'hui que le regard de Dieu se pose sur Sodome et sur Gomorrhe. Il ne s'écartera plus. Elles resteront là nuit et jour sous sa loupe. Il vous a chargé de nous dire? Mon silence devait vous le dire. Il n'a pas suffi. Je préfère quand vous parlez. Votre voix de colère est douce. Il y a grande alerte alors pour les hommes. Pourquoi prends-tu toujours le ciel de front? Parce que je suis un front, comme tu es un ventre. C'est vrai qu'il ressemble à ton mari. Mais toi, tu ne peux t'en rendre compte, les traits de Jacques aussi, pour toi, se sont envolés à mal de lui. Plutôt ciel, moi c'est le contraire. Tu l'aimes encore? Non, certes non. Mais c'est le contraire. Rien de lui jamais ne bouge ni ne change. Rien de lui ne le quitte. Je me souviens de ton jour de mariée. Quand Jacques apparut, tu as glissé. Non, j'ai défailli. J'ai défailli d'espoir. Tu te rappelles comme il était, Jacques? Comme il est. L'image du jour. Cet homme, pur comme le jour, couleur de jour, c'est lui qui allait être mon jeu et mon aventure constante. C'est sur lui, c'est par lui que j'allais goûter les délices et les voluptés
d'une vie qui restait fade pour moi-même. J'avais dans mes bras celui qui allait aimer pour moi, souffrir pour moi. J'allais voir sur ce corps et cette âme toutes les morsures et les caresses de la vie. Oh, quel spectacle! Quel avenir! Selon l'humeur des jours, j'allais voir l'anxiété sur cette confiance, la fièvre sur cette santé, le courroux sur ce calme, tous les nuages et les soleils sur son visage. Et moi-même au fond de lui, nourrissant de la nourriture des femmes, de ses entrailles et de son cœur, jusqu'à la mort. Et il n'y a pas eu de spectacle. Tu l'as dit, tout est immuable. Il est né le soir de mes noces, de ma première étreinte, ce nain géant, ce parleur muet. Et avec lui, tout persévère dans une identité affreuse. Son œil est un instrument de prodige pour voir les mêmes choses et dans leur même état. Celui auquel j'avais donné tous mes sens, j'ai été obligée de les lui reprendre un à un, les aspirer. Maintenant, je mange, je pense, je souffre, j'aime moi-même. Enfin, il vit. Il vit en respirant. Il vit dans l'air comme on vit dans l'eau. Comme dans un élément où l'on étouffe si on ne respire pas. Il n'est jamais autant le même que quand il vit à se varier. Il se débat sans espoir, avec celui qu'il ne peut devenir, le seul que j'aime. Fais comme moi quand je songe chercher un moyen suprême de rattraper l'amour. Songe qu'il mourra. Crois-tu que je n'y ai pas songé? Crois-tu que je n'ai pas appelé la mort? Mais près de lui, je n'ai pas vu sa mort. J'ai vu la mort de tout le monde, cette convention qu'est la mort. Mais l'écartèlement de mes membres, la fonte de mes yeux, la rupture de mon cœur, tout ce que j'imaginais que serait sa mort à mon jour de noces, je n'en ai pas senti la moindre atteinte. Tout est fini. Je ne mourrai pas par lui. Nous en sommes toutes là. À chercher un univers où les femmes ne vivent pas pour leur propre faute. C'est plus simple. Nous nous sommes trompés. Chacune a eu le lot de l'autre. Tu voulais l'immuable, c'est moi qui l'ai. Alors, nous les abandonnons, nous les tuons. Il y a aussi la troisième solution. Quelle à quoi tu penses? Quel beau temps! N'est-ce pas ma petite rousse? Non, Charmia, je parle à rousse. j'en ai assez de t'entendre parler du temps. Nous sommes assez grandes pour nous passer d'un homme spécialement chargé de nous apprendre qu'il pleut ou qu'il fait beau. J'en parlerai encore et souvent. C'est le seul sujet qui me reste pour éviter le débat avec toi. Il ne te reste plus. D'ailleurs, tu tournes mal. Aujourd'hui, le printemps est laid. Le soleil est sombre. Tout est laid. Comme Jean n'a jamais su me voir, je continue à avoir raison. Je vois rousse en tout cas. Elle est belle et elle trouve qu'il fait beau. N'est-ce pas, rousse? Eh bien, réponds-toi, ne sois pas lâche. Répondre quoi? Que tu es comme moi. Il fait affreux. Je ne suis pas comme toi. Le soleil sur Sodome, cette brise sur Gomorre, je ne trouve pas cela laid du tout. En réalité, tu trouves Jean magnifique. Cela sûrement. Toi-même est d'accord. Et Jacques? Qu'est-ce qu'il pense du soleil sur Gomorre? Pour Jacques a faim, Jacques aimerait bien déjeuner. C'est ça, déjeunons. Ils sont lâches. Ils sont femmes jusqu'au bout des Tu ongles. m'as l'air d'être femme jusqu'aux dents ce matin, ma petite Pia. En quoi est-ce là je devais déjeuner? Ne la provoque pas, Jean. Regarde à gauche. Je sais ce que tu es. Je vais te le dire. Moi, je te dis de regarder à gauche. Tu as un témoin de marque. Tu peux encore te récuser. Tu le vois. Tu n'as pas compris. Qu'y avait-il à comprendre? Si jamais l'ange veut t'écouter, qu'il approche. Si le jour est venu de la seule explication que mes femmes aient jamais eue. Il s'en va. Alors, je n'ai rien à dire. Alors, j'ai à dire ce que je dis d'habitude. J'ai faim. C'est l'heure d'avoir faim. La caille rôtie m'appelle.
Voici ce que tu n'as pas compris, il y a... En dehors de la présence de Dieu, les hommes ne parlent pas. Évidemment, lui n'aime que. Blasphème! C'est le moyen de ramener l'ange. Dieu est comme vous. Lui aussi se dérobe. Il a son tapis volant qu'est le ciel et la libye qu'est pour vous votre corps. Pour lui, c'est l'ange. C'est de là que vient tout le mal. Dieu est un homme. Appelle l'ange. Que voulez-vous de moi? De quoi s'agit-il? Il s'agit de trancher entre mon mari et moi. De juger l'homme et de juger la Pas du femme. tout. De savoir s'il fait beau ou laid sur Sodome. Toi, Lia, que prétends-tu? Il fait affreux. Je suis là jusqu'à la mort. 5 ans, j'essayais d'avoir cet homme. Je me suis jetée sur lui de face, de toute ma force, toute ouverte. J'étais cousue de toutes parts. Alors je me suis contentée de vivre contre lui, de dormir contre lui. Je me serais contentée sur moi de son décalque, mais rien n'a marqué. Alors il m'aurait suffi de le savoir par cœur, comme un enfant sait sa leçon. J'ai su par cœur ses gestes, ses silences, ses langages. Et tout cela s'en va dans un ennui mortel. C'est avec lui que je me dispute, que je me bats. Mais je l'ai oublié. Tu ne réponds pas à la question. Fait-il beau ou laid sur Sodome? Ange, j'ai épousé cette femme pour avoir ma lumière. On m'a allumé le jour de mes noces, comme une lampe. Mon travail, mon repos, avaient leur flamme. Qu'était-elle? Je n'étais qu'huile et que mèche. Et cette condition m'a suffi tant qu'il en laissait son éclat. Mais un jour est venu où elle ne s'est plus nourrie de moi. Elle brûle, elle scintille, mais pas de moi, pas pour moi. Je ne sais quel vent l'a emporté au loin, sa satiété ou son orgueil. Je suis la lampe et ma flamme est là-bas, qui brûle solitairement sur une margelle de pluie ou dans un arbre. Elle vacille ou brûle droite selon des humeurs inconnues. Et je vis dans la nuit. Et cela ne l'empêche pas de trouver le temps aujourd'hui magnifique. En effet, réponds toi aussi à la question. Fait-il beau ou laid sur Sodome? Est-il besoin de le dire? Le soleil brille et le ciel est sans nuages. Il fait affreux. Les oiseaux volent haut, les insectes montent alors plus haut dans le Nous sommes en ciel. plein orage, les volets battent. Tout est calme, pas un épi ne bouge. N'est-ce pas, Rousse? Oui, Jean. Tu es toute heureuse, parce que tu es tout à Jean. N'est-ce pas, Jacques? Tu vois le ciel blafard et les hirondelles à ras du sol. Je vois les éclus mobiles, je vois le ciel bleu. Mais pourquoi torturer les gars? Elle a bien le droit de voir Sodome comme elle entend. Mais oui, Jean, il a bien le droit d'avoir tort. Mais Ange, je n'ai jamais connu de Rousse que le mensonge. Jamais Rousse n'a dit ce qu'elle pensait. Ni à moi, ni à son chien. Elle s'en donne pas la peine. Elle flatte la vérité des autres. Elle a ses fausses. Elle aime sur soi le reflet de leurs erreurs. Et sa propre vérité, elle la maintient au fond d'elle-même, terne et inutile. Je m'étonne qu'elle n'ait pas encore avalé ses bijoux. Tu ennuies l'ange, Jacques. Oh, mais il n'y a pas une maison dans Sodome et Gomorrhe où un ange n'assiste en ce moment à l'explication entre le mari et la femme. Mais ils sont venus pour cela. L'ange est venu pour se frotter la main. Il n'a pas besoin d'une parole. Son rapport là-haut sera le degré de chaleur humaine que son corps y rapportera. Et telle est rousse. Autour de l'ange même, il y crée l'équivoque. Et elle y est paisible. Parfois, sous la feuille d'acanthe, on croit y voir son ombre, dentelée et roulée. C'est la couleuvre. C'est rousse. N'introduis pas le serpent dans le débat. L'ange peut ne pas aimer ses rappels. En tout cas, il fait beau. Il fait affreux. Ne l'écoute pas, Ange. Elle est folle. Non, elle a raison. Jusqu'à l'ange qui plaisante et se moque de toi. Ah. Je ne plaisante pas. Tu es aveugle, Elia voit.
Dans chaque chant de fille ou d'oiseau, une note horrible s'est glissée, une seule, la plus basse de toutes les octaves, celle de la mort. Et les ruisseaux coulent, transparents, et la source miroite. Mais j'ai goûté leur eau, c'est l'eau du déluge. Et le soleil est chaud, mais de la main j'ai sondé la chaleur, c'est la poix. Et par l'entaille du pain résigné, s'écoulent les pleurs de la fin du monde. Lia a raison. Je pars. Adieu. Pourquoi pars-tu? Parce qu'elle a raison. Parce que Dieu est injuste. Parce qu'elles ont toujours raison. Tout en elle est ignorance. Elles comprennent tout. Ou vanité. Et elles sont simples devant le cœur et ses luttes. Tout en elle est chair, égoïsme. Et elles sont le sextant de l'innocence et la boussole de pureté. Tout en elle est crainte, elles sont le courage. Leurs yeux sont aveuglés de colle et piqués de fossiles. Et elles voient ce que voit l'ange. Et j'ai à dire à Dieu de ta part qu'il est injuste? Oui. Dites-lui ceci. Oh Dieu, pourquoi cette inconséquence? Tu avais l'homme. Tu l'avais pesé juste pour qu'il ne fût inégal à aucun de ses rôles. La tempête, il la surmonte juste. À la dernière vague, le fauve, il le perd à l'ultime moment, avant d'être déchiré lui-même. Et il est inventif. De chaque énigme que tu lui poses devant sa nourriture ou son voyage, de ses mains sur l'objet idéal, le couteau, le mortier, la tasse, il aurait suffi pour qu'il fût digne de toi, que tu lui donnes de cette facette que tu as prodiguée à l'abeille, de cet instinct du loup et des orages dont dispose le moindre mouton. Mais tu lui as refusé. Tu as placé la délégation de ta prévision et de ta force sur son compagnon faible et indécis, sur la femme. Elle est là, près de l'homme, portant sur soi toutes les vraies armes de l'homme, comme un aiguille dans la bataille près de son maître. Mais lui ne peut les lui reprendre. Et voici le couple humain. Un homme capable de tout, mais qui n'a pas ses armes. Une femme qui les a toutes, mais qui par son enfance et sa folie s'y meurtrit sans profit et sans gloire. Je viens de t'en passer une. La haine. Je répète, Et oh on Dieu, s'apprête à t'en passer une autre. La tendresse, mais ce sont toutes deux des armes bien lourdes pour l'homme. Lia, je t'assure. Que vas-tu assurer? Tu ne penses qu'à Jean. Ah, tout ce que l'on peut dire, c'est que tu luttes contre ton désir. C'est que tu as lutté. Mais Ange, sa fidélité devient pire qu'une trahison. Tout remords ou toute pitié la pousse à me traiter comme elle traiterait Jean. Elle me nourrit des plats préférés de Jean. Elle me traite en être actif, alors que je suis passif. En être nouveau. Alors que la nuit, je m'y sens centenaire. C'est intolérable. C'est insupportable parce que tu aimes Lia. Jacques aussi m'a logé dans une forme de Lia. Il m'y emprisonne. Il m'y surveille. je répète, ô Dieu, voici le couple humain. Un homme qui est l'époux de toutes les femmes d'autrui, et une femme qui est l'épouse de tous les hommes des autres couples. Il fallait l'ange pour poser la question. À nous de la résoudre. N'est-ce pas, l'ange? Vous êtes l'huissier chargé de suivre jusqu'au bout la faillite. Où veux-tu en venir? À votre solution. Est-ce que tu me veux pour femme, Jacques? Lia, Ah, je t'admire, les gars. Et vivre avec toi est une récompense que j'ai méritée. ah, tu vas agir. C'est ça que tu prépares. Oui, grâce à une de ces armes que tu n'auras jamais, la conséquence.
Tu la comprends, la présence de l'ange maintenant. On secoue le kaléidoscope là-haut. Et ces 4 pauvres dés colorés que nous sommes sous leur aurore et sous leur lune, ils en sont là de leur jeu, de leurs assemblements. Ils veulent en changer les couples et les danses. Il est venu sanctifier l'échange, n'est-ce pas? En faire une expérience céleste, une volonté de Dieu. N'est-ce pas, l'ange? Non. Eh bien, tant pis, l'expérience sera humaine. Ma décision est prise, Jean, irrémédiablement. Je te quitte pour Jacques. Je t'aime, Lia. Je ferai ce que tu veux. Ce que je voudrais. C'est encore un beau maître que je me donne là. Partez. Laissez-moi seul avec Lia. Reste, Lia. C'est un vrai divorce que Dieu réclame. Plaider jusqu'au bout. Très bien. Il va la voir. Adieu, Jean. Tu me quittes vraiment. Je ne te quitte pas, je m'envole de toi. Il y a dans les airs, les eaux, les cavernes de la terre, une conjuration de vent et de courant qui m'arrache de toi. Tu aimes Jacques? Je vais l'aimer, oui. Il y a dans les étoiles et les arcs-en-ciel et les feux de la rosée une ligne de flammes et d'éclairs qui t'amène à lui. Non. J'y vais d'un pas modeste. Tu ne partiras pas. Si j'étais morte, tu me laisserais partir. Si j'étais morte t'aimant, tu me laisserais partir. Tu serais désolée. Et soulagée, tu épouserais Rousse. Tu pars parce que j'aime Rousse. Ne fais pas l'innocent, ne va pas convoquer dans une vraie heure la pire niaiserie masculine. L'amitié. La pire niaiserie, ou la pire hypocrisie, le sacrifice. Mais sois rassuré, je ne me sacrifie pas par mon départ. Et je ne tiens pas à ce que tu te sacrifies en me gardant. Tu deviens folle, Lia. Extra-lucide, tout au plus. Tu ne partiras pas avec Jacques. À cause de Jacques? Je me moque de Jacques. Autant Jacques qu'un autre. Je sais que tu ne pars pas avec Jacques, tu pars avec un autre que moi. Alors pourquoi resterais-je? Parce que je leur donne. Ah, si tu leur donnais, ce serait bien. Je t'obéirais, je resterais. Mais tu n'en donnes pas. Je te leur donne. Ta voix est forte, en effet, ton geste impérieux. Mais tu n'ordonnes pas, tu n'as plus d'empire. Tu ordonnes pour le compte d'autres et avec ces autres, c'est fait. J'ai rompu. Quels autres? Qui d'autre a le droit de te retenir, sinon cette maison? Mais c'est bien de la maison que je parle. C'est elle à qui tu confies la mission de m'empêcher de partir. Ce qui reste de notre amour, tu ne le cherches plus en nous-mêmes. Reste à cause de notre jardin, à cause du merle dans sa cage. Et de ce lit, où à défaut de nous-mêmes, s'étend chaque soir notre couple spectre. Tu n'es pas juste, Lia. Ce qui n'est plus à moi, sur moi, t'émeut déjà plus que moi-même. Mes cheveux plus que mes yeux. Ma robe plus que mon corps. C'est de voir partir ma robe qui te serrera le cœur. Si ma robe pouvait rester vide, se déplacer vide et s'incliner vide vers toi, tu supporterais beaucoup mieux mon absence. Ma robe vide et rousse toute nue. Tu ne partiras pas. Mais si, je partirais, et sans objet, et sans mémoire. Il était un pauvre serpent qui collectionnait toutes ses peaux, c'était l'homme. C'était toi car tu les as gardées toutes. Je supportais sans m'en plaindre que tu gardes la peau toute molle de ton enfance, et celle toute fraîche de ta jeunesse. Ton présent n'a jamais été que le transparent de ta mémoire. J'ai souffert, Jean. C'est affreux de vivre avec un être qui cache un cœur dans chaque objet de la maison. Pars, et je quitte la maison. Et tout ce qu'elle tient est détruit. Alors détruis aussi le monde, car le monde entier est ta maison. Moi je la quitte parce qu'elle n'est plus ma maison. Je pars avec des yeux frais, des oreilles fraîches, et au bras de celui que je vais aimer. De l'alcôve, j'entendrai le hibou pour la première fois. Que vais-je faire? Que vas-tu faire? Nous nous sommes tout donnés.
que nous allons être pauvres pour les autres et pour nous-mêmes. Mais tu ne m'as rien donné. Tu ne m'as rien donné que toi-même, et avec quelle réserve? Tu ne m'as donné ni la vue des filles qui passent, ni le fond de ton silence, ni ton Dieu. Mais c'est là ma revanche. Toi qui ne m'as rien donné, tu garderas ma dot, ma trace dans ta vie avec Rousse. Moi qui t'ai tout donné, je serai neuve et vierge pour un nouveau mari. Laisse Rousse tranquille. Je n'épouserai pas Rousse. Ah, tu aurais tort. Rousse me plairait beaucoup. Rousse me plaît. Jamais traduction plus loyale n'a été donnée du mensonge, plus tendre de l'insensible, plus esclave de l'indépendance. Et elle sera ce qu'il te faut, sans espoir et sans illusion. Elle sait que les hommes n'ont jamais deux amours. Lia, est-ce que tu pars parce que tu me fuis ou parce que tu aimes Jacques? Je ne te fuis pas, mon petit Jean. Je ne te connais plus, je ne te vois plus. L'univers ne s'est pas rétréci pour moi, on y a découpé une silhouette de ta forme. Il y a un vide de ta forme ouvert dans le jour et dans l'horizon. Devant toi, je ne te vois plus. Je vois une fenêtre ouverte sur le néant. Et tu vois Jacques en relief et en couleur? Je ne peux masquer ce vide que par un autre homme. Il en sort trop de vent, d'ombre, de plainte. J'épouse Jacques. Il a juste ta taille. Donne-moi ta main, Lia. Tu es doué de cette parole que Dieu prête à chaque femme, même au bègue, le jour du divorce. Et elles flamboient, et elles éclairent, et elles grésillent d'un fleuve plus froid que le gel. Réchauffe-moi, donne-moi ta main. Mon corps est brouillé avec toi. Il y a une heure, tout m'en appartenait. Tu ne l'as dû qu'à l'orteil, tu ne m'en ménageais rien. Si tu me touches du bout des doigts, je crierai. Oh, ma petite Lia, si nous nous étions choisis nous-mêmes, nous aurions le droit de nous séparer. Mais nous sommes descendus l'un vers l'autre, du plus haut de notre enfance et des desseins de Dieu. Ne soyons pas modestes. Dieu de nous a voulu faire un couple. Connais-tu, femme et homme plus nettement élus dans l'accord et dans l'harmonie? Nous avons été copiés sur les contours du premier couple, et dans tous les détails. Ma main est la main de ton mari, et pas une autre. Elle est la main de ta main. Ma tête est la tête de la tienne, et ma bouche, et ma voix. Si nous n'avons pas la même couleur, nous avons la même lumière. C'est à cela que je vais sacrifier mes humeurs envers toi, mes divagations, mes rancunes, à cette volupté d'une alliance parfaite. Car nous ne nous aimons plus. Le sais-je. Tu le dis. Mais si tu le dis parce que ton amour a disparu, ou parce qu'il est 1000 fois plus exigeant et plus fort, je ne suis pas celui qui peut le deviner. Mon petit Jean, nous avons toujours été loin du compte. Et je te le fais dire. La vie est pour toi une parade où les couples défilent, la tête avantageuse en se donnant la main. L'humanité se hait, s'avilit, s'empoisonne. Mais qu'un bel attelage humain défile noblement dans les promenades, les marchés et les balles, avec des pieds, des bouches, des mains qui se correspondent. Et c'est peut-être un homme et une femme qui se détestent ou se sacrifient. Il faut s'incliner. C'est le masque de l'humanité aux yeux de son Créateur. Ce sont l'épée de Dieu. Et d'amener ceux qui les touchent. Dame patronesse du monde. C'est le titre que les maris rassasiés daignent offrir à leur épouse avide. Je n'accepte pas. Je t'offre une vie noble. Mais la vie est noble quand elle est la vie. L'amour est noble. Non pas quand il est riche, deux êtres en couple suprême, mais lorsqu'il est roi, il n'en fait qu'un poudre. Lorsqu'il est malaxe, il n'en fait qu'un corps. Lia. Ne me touche pas. Il faut que les hommes mettent leurs conventions même dans pareille heure. Chaque femme qui veut partir simplement son bagage à la main
Je suis Jean. Tu as sauté dans un corps d'homme au passage. Je ne fais plus la différence. Embrasse-moi. Je t'en supplie, parlons-nous, la liturgie des départs. Tu ne cherches même pas à m'embrasser. Lia. Tu veux éveiller celle que tu crois engourdie. Mais je ne suis pas engourdie, je suis une autre. Je veux embrasser cette autre. Cette autre n'est plus à toi. Lia. Elle est la seule qui plus jamais ne sera à toi. Tu es un mari qu'on n'aime plus. Il te faut reprendre la fille derrière tous les autres hommes du monde. Embrasse-moi. Arrête ou j'appelle Rousse. Ah, Pelle-Rousse, tu m'embrasseras. Jacques. Jacques. Vous appelez Jacques? Oui. Mais c'est toi que je veux. Partons. Je vous aime. Que de paroles inutiles. Tu as perdu le silence comme d'autres perdent la voix. Vous m'écoutez, c'est déjà cela. Je t'entends, c'est plus triste. C'est un jour qui n'annonce rien de bien, Lia. Celui où la femme parle. Celui où elle dit tout haut et devant les autres son monologue intérieur. C'est la pire nudité. Il m'en faut une aujourd'hui. L'autre m'est interdite. Une fois déjà, j'ai entendu la femme bavarde. Le lendemain, c'était le déluge. Tant d'eau pour couvrir une voix si faible. Elle n'était pas couverte. Sous les torrents, elle discutait. Dieu n'entendait qu'elle. Je ne parlerai plus. Je n'ai plus qu'un seul mot à dire en ce monde. Je vous aime. Tu quittes vraiment Jean pour Jacques? Je fais l'échange, oui. Ce pas de quadrille entre les couples de Sodome. N'est-ce pas une figure inspirée par vous? Dieu permet de rompre les couples stériles. Il ne naissait d'une autre que la paresse d'âme. Que va-t-il naître du nouveau? Le dégoût? Le voyage. Les grands caps de la douceur. Les îles de l'entente. Les promontoires de la tendresse. On ne peut les revoir qu'avec un nouvel amour. Tu n'aimes pas Jacques? Lui-même. J'ai son amour, j'ai le navire. Les femmes ont toujours aimé mieux le navire que le pilote. A fait de Jacques l'homme de la nuit. C'est pas nous qui avons fait la nuit, c'est Dieu. Et il y a étendu chaque couple, seul sur son lit funèbre, veillé parmi les étoiles. Ne mens pas. Quel est ce suicide? Tu le vois en cet instant, ce cap de douceur que tu doubles avec Jean le soir de tes fiançailles? Non. Mais tout ce que je veux savoir, c'est si je suis la première femme que vous ayez vue sur terre. Ainsi tu renonces. Ton occupation, c'est toi-même. La vie, c'est ta vie. Tous ces noms d'innocence et de diamants dont on a couvert vos noms de chair et de sang, Elia, et Noémie, et Ruth, et Jean et Jacques, tu y renonces. Tu t'appelles matière et pourriture. Je m'appelle femme.
Je m'appelle Recule! Amour. Aucun humain n'a encore touché un ange. Ni aucune humaine, je le sais. Mais il y a beaucoup à dire là-dessus. Sur quoi ne trouverais-tu beaucoup à dire? Je n'ai jamais parlé que de mon désir d'avoir pour compagnon un autre être qu'un homme. Un ange? Un ange. Pourquoi pas? Un ange au moins. Un petit ange marcheur comme vous, que je verrai venir vers moi de l'horizon en contournant les blés, les champs de fraises. Ou un qui me tomberait de là-haut, les genoux mi-ployés. Tous mes tapis l'attendent. Créature insensée, elle va me demander à la façon des femmes si elle me plaît ou me déplaît. Mais je vous plais. Et pour la première fois, je suis heureuse de plaire. Elle s'attise, et elle reluit, et elle est sincère, et jamais elle n'était aussi belle. Et elle sait qu'elle insulte le ciel par sa demande. Mais le roi Gimonèche féminin est trop fort, il est parti, rien n'arrêtera. Ma demande? Pourquoi est-ce le ciel aujourd'hui qui joue au plus fin et au plus têtu avec moi? Ma vie avec vous, si elle est mon seul vœu, c'est justement qu'elle sera sans demande. Devant vous, je n'ai plus de gorge, ni de main, ni de lèvres. Je n'en ai plus besoin. J'ai le bonheur des choses éclairées. Ma demande? Je ne demande que votre lumière. Infâme, ce n'est pas ton amour qui m'offense, c'est ta fraude. Tout ton dévouement est à part, ton infrabilité. Voulez-vous m'accepter? Voulez-vous de moi pour compagne? Voulez-vous qu'il y ait enfin ici-bas un vrai mariage? Plus un mot. Voilà ce que tu vas faire. Tu vois là-bas, c'est Gore. Je ne parlerai pas. Je ne vous approcherai pas. Je ne vieillirai pas. Silence, enfin! Écoute. Voulez-vous de moi, oui ou non? Tu poses des conditions à qui vient te sauver. Me sauver, ange, mais il n'y a qu'une façon de me sauver. Vous qui êtes sans nom, donnez-moi un monde sans baptême, une aurore sans initiale, un cœur sans souvenir. Vous qui êtes sans désir, donnez-moi ce plaisir suprême qui est de ne pas en avoir. Écoute-moi, j'ordonne. Tu vas partir à l'instant pour Ségor. Avec vous? Tu me vois pour la dernière fois, seul. Alors je reste. Je reste avec Jacques. Oh, oh Dieu! Vous avez raison! Le fer, le feu, la poix sont les seuls remèdes au monde. Me voilà la rançon de Jacques à présent. Vous avez enfin compris, cela a été long. Mais c'est tout naturel chez un ange, la naïveté. Ton nom est Faustelia. Celui du ciel est encore pire. Il est obstination. Ma voix n'est pas ma voix. Mon amour n'est pas mon amour. Ils sont ceux de la première femme. Ne mettez pas l'homme entre elle et vous. Écoutez-moi. Exaucez-moi. Ange. Ange! Va-t'en! Tu m'appelais, Lia? À grands cris. Bien. Bon. Tu es le jardinier Pour servir Dieu, oui. pour servir Dieu. Merci. Nous allons voir si tu es un bon jardinier de Dieu. Il faut qu'avant demain,
tes œillets sentent la mort, que tes cèdres sifflent sans vent, que toutes tes roses soient noires. Qu'as-tu, petit jardinier? Tu voudrais en sauver une? Pour servir Dieu, oui. Entendu? Garde une rose rouge. Que vais-je faire de cette rose? Quelle idée ai-je bien eu à réclamer de l'ange qu'une rose survive dans cette mort du jardin? La dernière rose du monde. Ce n'est pas dans un vase, dans une boutonnière. Ce n'est pas un ornement, une décoration, la dernière rose. Fragilité. Elle vivra aussi longtemps que nous, cette rose-là. C'est la première fleur de mes fleurs que je ne verrai pas flétrie. La colère de Dieu change ma rose en immortelle. C'est toujours cela. Pour une fois, la vie de la rose devient le symbole de la vie humaine. La vie humaine y gagne. De la porter toute la journée à la main, de bêcher d'une main, de ratisser d'une main. Ce n'est plus une rose de rosier, c'est une rose de jardinier. Tout ce que je puisse dire aujourd'hui, que tout ce que je puisse nourrir et penser et offrir, c'est une fleur. Mais non, c'est une grâce. Qu'en ce jour sinistre, Dieu fasse du jardinier une espèce d'arbuste à une fleur. Un arbuste ambulant, toujours aussi maladroit, égourt et sot. Et la fleur, à une fleur qui embaume, c'est un choix, c'est un privilège, alors que les hommes sont tous en ce jour arbustes à crime et à péché. Merci à l'ange qui m'a fait arbuste à rose, plutôt qu'arbuste à cygne, à zinnia ou à tibou. Je serai encore moins à l'aise et plus ridicule de circuler tout le dernier soir de la terre, désigné à la main. Je serai la leçon. Je serai le symbole. Je ne sais pas ce que cela veut dire. Le figurant, le plus modeste, se promène avec une fleur dans ses terreurs et ses cataclysmes. L'idée n'en vient pas de moi. Je serais bête comme moi. Non. Elle vient de Dieu. Et elle est comble de Dieu. Avec la rose, je porte la volonté de Dieu. Je porte l'espoir de Dieu ou la malédiction de Dieu. C'est
C'est à lui de le savoir. Moi, j'ai à le porter. Et d'ailleurs, c'est facile. Au bout d'une minute, vous êtes habitué. Vous voyez vraiment que la nature de l'homme n'est pas de tuer des agneaux ou de casser des pierres, mais de circuler une rose à la main. Voyez, j'ai enfoncé dans mon index les épines de sa tige, et elle tient. La goutte de sang qui coule est de sa couleur. Voilà pourquoi l'ange l'a voulu rouge, et non jaune, et non chaudron. Ce que je dois comprendre de ma mission ainsi devient tout clair, devient une promesse. Être, dans ce désarroi, où le sang des hommes va couler en plaies, en caillots, en rigoles. Celui dont il jaillit en une fleur.